Du coup on est parti pour celui-là. Gros penchant sur la droite avec toutes les branches qui vont vers une cabane qui est là. Donc objectif, ne pas le faire tomber sur la cabane et le faire tomber à droite de ce frêne. Donc entre le frêne qui est là et la souche qui est là, environ ici. C'est parti. Comme vous avez pu voir, du coup j'ai fait une entaille quand même pas très grosse, j'ai laissé tenir vachement là-bas parce que le but va être de vraiment le laisser tenir pas mal sur la côté gauche de l'arbre pour éviter qu'elle tombe vers la grange qui est là.